Культура волонтерӗсем ӑслӑлӑх ӗҫӗ валли материал пухма этнографи экспедицине тухса каяҫҫӗ. Вӗсене аякри ялта кӗтсе илнӗ Сарпи Ильинична тӑван халӑх тӗрри-эрешӗн никӗсӗ ҫинче чӑваш халапӗсемпе, культурипе, пултарулӑхӗпе, кулленхи пурнӑҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе паллаштарать. Ку вӑл культура колледжӗнчен вӗренсе тухакансен сцена ҫинче лартнӑ диплом ӗҫӗ. Спектакль премьеринче Алиса Александрова пулса курчӗ. Энкасси ялне пырса кӗнӗ ҫамрӑксем интернет ҫыхӑнӑвӗ ҫухалнипе пӗр хушӑ аптӑраса тӑраҫҫӗ. Чаршав уҫӑлса вӗсен умне чӑваш хӗрарӑмӗн тӗпеле тухса тӑрсан пач урӑх тӗнчене лекеҫҫӗ. Хӑйне кукамай тесе чӗнме ыйтнӑ Сарпи Ильинична чӗлхи каларӑшсемпе пуян, ӑс паракан юмах-халапӗ те арча тулли. Хӑйӗн ячӗн пӗлтерӗшӗнчен пуҫласа чӑвашсем мӗншӗн ачисене хушма кайӑк-кӗшӗк, йывӑҫ-курӑк ятне панине те ӑнлантарать, тӗрлӗ йӑла-йӗркен шухӑшне уҫса парать. Инҫе ҫула парӑнтарса выҫса ҫитнӗ студентсем хӑнӑхнӑ шашлӑк ытти апат вырӑнне чӑваш ӗҫми-ҫимине сӗнет. О, а вместо бургера могу угостить вас фуфлу. Это такой национальный чувашский пирог с мясом, крупой и картофелем. Ҫамрӑксене тараватлӑн кӗтсе илнӗ кукамай чӑваш йӑли-йӗркипе, уявӗпе паллаштарнӑ май капӑрлӑх хатӗрӗсен вӑрттӑнлӑхне те каласа кӑтартать, ӗҫре маттуррисене парне тӑвать. Кураканӑн пӗр халап авӑрне путма вӑхӑт ҫук. Сцена ҫинчен артистсем паллаштаракан юмахсем улшӑнсах пычӗҫ. Кӗске хушӑра Анюк аппа наян Плаки кинне ӑс кӗртнине те, Атӑл юханшывӗ пуҫланса кайнине те, ҫул кӑтартан ҫӑлтӑр халапне те аса илме пулчӗ. Спектакле юрӑ-ташӑпа илемлетнӗ. Диплом ӗҫне хатӗрлеме пулас специалистсем кӗҫӗн курссенче вӗренекенсене те явӑҫтарнӑ. Хӗрсен ташшипе кӑмакаран юхса тухакан шыв сӑнарне вара Людмила Нянина педагог хитрен кӑтартма пулӑшнӑ вӗсене. Шыв мӗнле вӑл тӳп-тӳр чупмасть вӑл, кукӑр-макӑр явкаланса, сарӑлса каять, сапаланса каять, е пуҫтарӑнать, е тӳр тухса каять. Вот ҫавӑн пек образпала вара эп ҫавӑн пек пӗчӗк хоровод пеккине туса пытӑм. Вӗренӳллӗ те вот сӑмахран каласан чӑваш йӑли-йӗрки ҫинчен те кӑтартрӗҫ. Мӗнле япала мӗне пӗлтерет, мӗнле пуҫа тӑхӑнни мӗне пӗлтерет, умне тӑхӑнни мӗне пӗлтерет, хӑш пуҫ тӑррине мӗне пӗлтерет. Ҫавӑн пек япаласене хальхи ҫамрӑксем шутсӑр пӗлмеҫҫӗ. Вӑл питӗ питӗ палӑртас килет хамӑрӑн наци йӑли-йӗркине. Спектакле Светлана Ермолина, Ольга Жесткова, Екатерина Макарова студентсем икӗ уйӑх хатӗрленӗ. Илемлӗх ертӳҫи Дарья Степанова. Пултарулӑх ушкӑнӗшӗн диплом ӗҫне хӳтӗлесси кӑна мар, чӑваш йӑли-йӗркипе ҫывӑхланасси хаклӑ пулнӑ. Ҫынсем пӗлччӗр культура, традиции. Вот. Нумай пӗлччӗр тесе ҫавӑн пек лайӑх постановка тӑвас терӗмӗр. Тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр. Ӗҫӗ лайӑх пулчӗ тесе шутлатӑп. Чӑвашла пӗлсех кайман ҫамрӑксем кӑсӑклансах тӑван халӑх историне тӗпченӗ, спектакльте кирлӗ пулакан хатӗрсене музейсенчен ыйтса илнӗ. Несӗлсен кун-ҫулӗпе хальхи ӑрун пурнӑҫӗ, йӑлисем, калаҫӑвӗ черетленсех пыраҫҫӗ постановкӑра. Малтанласа аслипе кӗҫӗннисем пӗр-пӗрне ӑнланманни те пулкалать. Пурпӗр темиҫе кунра чунпа та, ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен те пуянланаҫҫӗ ачасем, кукамӑшӗпе ҫывӑхлансах ҫитеҫҫӗ. Мана ку спектакль питӗ килӗшрӗ. Хамӑр аваллӑха, хамӑр йӑли-йӗркисене манманни вӑл мана савӑнтарать. Чӑваш йӑли-йӗркисем манмасассӑн, малалли ачасене те каласа парсассӑн пирӗн чӑвашлӑх пӗтмеҫҫе шанатпӑр эпир. Тӗрӗре эрешленнӗ халап спектакль культурӑпа ӳнер институтӗнче кӑтартмалли кӑна мар, шкулсенче, ытти вӗренӳ учрежденийӗнче паллаштарма тивӗҫлӗ ӗҫ, тесе пӗтӗмлетрӗҫ ӑна курма пухӑннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов, Святослав Петров.